Yián sai na siri giyé diya, fara mazé siri giyé, te yián 2 lombor part óibo de. Tóile Tun Then asé, U Ba e, Daw e, Ma Thin La, ítara zibá niki gura fua dahá zar, ítar boyos óilde 8 years old, 35 years old, 30 years old, 6 years old. Ín faiyí no? Añárattú fusár lodde ki, how old is Tun Then? Tun Thenor boyos hoddúr? He is 8 years old. Íte 8 bosór. Yián hoi félai no? How old is Ma Thin La? Ma Thin Lar boyos hoddúr? Te maiyafua ya. She is 6 years old. Tó C mare ki hoór? How old is Daw E? Daw Er boyos hoddúr? Maiyafua asé ibá riya. She is 30 years old. Ibá 30 bosór. Baade, how old is U Ba E? U Ba Er boyos hoddúr? Tóile U Ba E óile morotfua no ra. He is 35 years old. Íte 35 bosór. Ín beggún ere diyé no ya. Ya lamba bari hoódde híine diyé eriya. Ya saiyó. Tóile añárattú ya saábar de E mare. How tall is Tun Then? Tun hoddúr lamba Tun Then hoóde ibá. Ere sair diyé diya, ibá 4 gos no háribo, 4 fit no háribo. Tó ki gorá foribó añárattú ela 1 mitir 4 santi en hoó foribó. Tóile juab diya bace hín diya foribó, he is, híte 1 meter, 1 mitir, 4 centimeters tall. He is 1 meter 4 centimeters tall. Héngori juab diyum. Tóile ya how tall, ehón mare, how tall is Ma Thin La? Hoddúr lamba Ma Thin La hoóde ibá? Suppose ejja maiyafua asé bari, ere tin ar de ki diyé? 8 diyé. Íbar juab diyum de, she is 1 meter, she is 1 meter. Íte ibá 1 meter 38 centimeters tall. Héngori diyum juab. Te ar matta aiyóre, G mare, how tall is Daw E? Daw E hoddúr lamba? Ibá ki diyé? 5 ar de 4 diyé. Tó 5 ar de 4 dile ibá hoiyum de añára, she is 1 meter 54 centimeters tall. Héngori diyum. G baade H, how tall is U Ba E? Hoddúr lamba U Ba E? Te uwá ma ki dikké, 5 ar de 6 diyé no? Te he is 1 meter 56 centimeters tall. Héngori juab diyum añára. Tó yala I mare, how old is your father? Boyos hoddúr tor bafor? Tó añár baf dóro 40 bosór dóri na. He is 40 years old, héngori diri. J mare, how tall is your father? Hoddúr lamba tor baf? Híba 1 mitir, mane 50 centimeter hoi. He is 1 meter 50 centimeters tall. J baade yián fura giya. Ya sair mare ki hoódde sai. Answer this question. Ei sual ókkolor ki do? Juab do. How often mani hobar. How often hoóde hobar. How often do you have arithmetic? Hobar tui foros arithmetic, hísabor kitabore. Arithmetic. Tui homottú foros hísabor kitab, mosóm mare. We have arithmetic, añára fori hísabor kitabore once, ekbar, a day, ek dinot. Te añára ekbar héng hoilé ki hoiyum? Once. Duibar héng hoilé twice. Twice. T W I C E. Twice. Once, ekbar, twice, duibar. Toi tinbar hoilé ki hoiyum? Three times. Time asé dé, time rakót S diyum. Three times, tinbar, four times, five times, six times, ene 11 times, 50 times, 50 bar. 100 bar hoilé 100 times, 1000 times, 500 times, 500 bar. Héilla ekbar, duibar, héilla hoó boille once ore ekbar, twice duibar. Duibar ottór bec tin loi diyóre goni goni ore akérottún times sóa diyum de. Three times, tinbar. Yá, e mara añára aiyé, añára ekkán cíkaiyé, yíanor juab sai mara ela. E fori. How often do you wash your face? Hobar tui dúos tor mukóre? Tóile añár mukóre añí fañs battú dúiyang hoilé, I wash my face five times a day. Five times a day. Fañs bar dúiyang. How often do you comb your hair? Ibá your accíl no, ar uggúa leká no zadúa. Bi mariri. Homotto tui añsuros tor sulóre? Dui motto hoi. I comb my hair twice, duibar, a day. C. How often do you have homework? Homotto tui goros homework ore? Emmotto gorí hoi. Tóile I do my homework. Mane I have hoór de, do no. I have homework once a day. D marai. How often do you play with your friends? Hobar tui kélos tor fúañijja ókkol loiyóre? Emmotto kéla hoiyúm. I play with my friends once a day. How often do you go to school? Homotto zos iskulor mazé tui? Ebbar zadiri. Ó, ebbar zadiri. Tóile I go to school once a day. Ehón mare ki hoóde sai? How often does your mother go to the market? Homotto tor ma za marketot? Tóile hoór de ki, he goes to the market once a day. Toi yián failam no ya, yiánor gura gorí sai. Yiánor gura gorí sai, area. Toi baade era iya, yiánor foto mari loiyum. Toi baade saiyum dhoóñr gorí ore. Look at the pictures and write the question and answer in your exercise book as in 1. 1 lombor dóilla banaito ne, 1 lombor banai dibo añárare. How much milk is there in the bottle? Hodún dud asé botolot? The bottle is full. Botol ló ful. 2 lombor mari cúmela. Ere ink hoi dibo 1 lombor uwa. Botolor cúrut ink hoi di dilo ne, in milaiyum de añára. Tóile ya, how much ink is there in the, ibáre ki hoiba? Óde bottle ere. In the bottle. Tóile how much ink is there? How much ink is there in the bottle? Hodún cíyai asé botolot? Ere eddók asé de bolla, ene eddók tákile ki hoór? The bottle is half full. The bottle is half full. Ere chalk. How much chalk is there in the box? Hodún chalk asé box or mazé? Tóile the box is empty. Box ó háli. Ere answer these questions in your exercise book. Juab do sualore tuáñrar exercise book or mazé. How many inches are there in a foot? Hodún inci asé 1 futor mazé? Tó 12 inci asé hoilam de. Tóile there are, mane there are 12 inches in a foot. B. How many books are there on your desk? Hodún book asé tor desk or mazé? Ín goni fadi no óile ki aiyé? How many aiyé no? Goni no fadi no óile kiyólla? How much aiyé. Tóile there are two books on our desk. How tall are you? Tui hoddúr lamba? I am 1 meter 60 centimeters tall. Añí 1 mitir 60 santi así. D. How old is your friend? Tor friend, mane tor fuañijja hoddúr boc, tor fuañijja hoddúa. Tóile he is hoilé faijjum, my friend is hoilé faijjum. Tóile my friend is 20 years old. 20 bosóijja. E mar hoódde, how many desks are there in your classroom? Hodún desk asé tor classroom mare? There are 10 desks in our classroom. How much money is there in your pocket? Hodún tiañ asé tor zebot? There are 100 money in my pocket. Asé 100 tiañ añár pocket mare. Ar nái te fura giyé, incállah, yián ar ki goijjum, yad goijjum de, Allah toufik dile.